umusirikare ukomeye akaba n'umuvugizi w'umutwe wa M23 Major Wiringoma atangaza ko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikomeje kubagabaho ibitero, akavuga ko kuba zikomeje kubarasaho bibaha uburyo bwo kwitabara kandi ko bazabikora. Ni itangazo Major Wiringoma ukomoka muri Kasayi yavuze ko ryanditswe rigatangazwa tariki ya 19 rigamije gutanga abagabo ko ingabo za leta ya Kongo zikomeje kubarasaho kandi ko bifuza amahoro. Muri ritangazo yagize ati dushingiye ku ngingo y'uko guhera mu kwakira kwa 2021 ingabo za leta ya Kongo zatangiye kudutera mu birindiro byacu, andi nanone guhera tariki ya 25 Mutarama 2022 kugeza none tariki ya 19 Werurwe ibitero by'ingabo za leta byongereye imbaraga mu birindiro byacu biri imikeno Karisimbi Bisoke. Kubera iyo mpamvu rero dutangarije amahanga ko ingabo ziharanira impinduramatwara Armée Révolutionnaire Congolaise M23 zishaka ko amahoro agaruka, ariko ubutegetsi bw'iki gihugu ntibushaka amahoro kandi bubikora nkana. Bityo rero turatangaza ko dufite uburenganzira bwo kwitabara kandi tuzakomeza intambara igamije ko ibintu bijya ku murongo. Ni itangazo ryasinywe ahitwa Salangwe risomwa na Major Wiringoma umuvugizi wa M23. Bucya ngo Noheri y'umwaka wa 2021 ibe abasirikare 8 ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biciwe mu bitero bibiri bitandukanye bikekwa ko byagabwe n'umutwe wa M23. Uyu mutwe wahakanye uruhare rwayo muri ibi bitero. Lieutenant Colonel Muhinda Rwanzo ukora mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru icyo gihe yabwiye AFP ko ibirindiro byabo byatewe na M23 muri Bukima mu ijoro ryo kwa gatanu rishyira ku wa kane abasirikare babiri ba Kongo baricwa. Rwanzo avuga ko abarwanyi ba M23 bagabye igitero bakanatwika ibindi birindiro mu ijoro byo kuwa mbere rishyira ku wa kabiri mu gace ka Runyoni, gihitana abasirikare 6 ku buryo abishwe muri icyo cyumweru bose bari abasirikare 8 ba Kongo. Yavuze ko ibyo bitero byari bya karindwi bigabwe na M23 guhera mu Gushyingo ubwo M23 yagabaga ibitero kuri pariki y'igihugu ya Virunga. Icyo gihe ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zatangaje ko M23 yagabye ibitero ku birindiro byazo bituma abantu bagera ku 5,000 bahunga berekeza muri Uganda. Uyu mutwe wa M23 werukaga gushoza intambara ikomeye ari kuza kwitsindwa muri 2013. Muri Gashyantare 2022 nibwo M23 yatangarije abanyamakuru ko ingabo za leta Demokarasi ya Kongo ziri gukorana na FDLR ngo zitere M23. Nibyo yatangajwe na Major Wiringoma usanzwe n'umuvugizi w'uyu mutwe. Major Wiringoma agana n'umunyamakuru Ibili ati ingabo za Kongo zahaye FDLR intwaro zikomeye mu bice bya Masisi. N'abarwanyi bagera ku 1,000 bambaye impuzankano ya FARDC bagose ibirindiro byacu hafi ya pariki y'igihugu ya Virunga. Umutwe wa M23 washinzwe ku ya 4 Mata 2012 ari kuza gutsindwa intambara mu mwaka wa 2013. Abari bawugize baratatana, bamwe bahungira muri Uganda abandi bahungira mu Rwanda. Gusa kuva mu myaka mike ishize uyu mutwe wongeye kwisuganya ushinja leta kutubahiriza amasezerano basinye i Nairobi muri 2013 yagenaga uburyo bwo guhosha imirwano burundu n'abarwanyi bahunze bagatahuka. M23 kandi igeze gushinja ingabo za leta ya Kongo kugaba ibitero ahitwa Nyesisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru hafi ya parike y'igihugu ya Virunga. Ibi ngo ni ibitero byahitanye abasirikare ba leta bagera kuri 41. Amakuru avuga ko umwe mu bishwe icyo gihe yari umusirikare mukuru ufite ipeti rya koloneli. Uyu mutwe wa M23 nawe watakaje abarwanyi benshi nubwo umubare utatangajwe. Ibibera muri aka gace bisa n'ibyo totera umutekano w'u Rwanda kuko umutwe wa FDLR wamaze gushyirwa mu mitwe y'iterabwoba washinzwe ahanini n'abahoze mu gisirikare bahunze u Rwanda nyuma yo kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Ni umutwe ukomeje kujujubya abaturage aho mu minsi ishize byanatangajwe ko mu gace ka Nyamirima muri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru washyizeho imisoro yakwa abaturage kugira ngo bemererwe kujya mu mirimo yabo. Perezida Paul Kagame w'u Rwanda
ubwo yakiraga indahiro ya Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr Nsabimana n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri Madame Patrice Uwase, yavuze ko ibibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari ikibazo cyugarije umutekano w'u Rwanda kandi ko kimaze igihe kirekire. Gusa avuga ko u Rwanda rubikurikiranira hafi. Ati umwanzi wacu umaze imyaka irenga cyangwa se igera kuri 25 aracyahari ku buryo ndetse ibikorwa byashyizweho bivuga ko bigiye kurwanya icyo kibazo, bisa naho ahubwo ikibazo bakireze kigakomeza kigakura, bikaba birimo gutanga akazi ku bantu bamwe na bamwe. Babikoze kugira ngo bihoreho abantu bahore bahembwa ngo barakemura ikibazo. Kagame yabwiye abagize guverinoma n'abandi banyacyubahiro bari bitabiriye uyu muhango ko atumva ukuntu ikibazo kigenda kikamara imyaka 2-5 kikongera kikagaruka bigahoza u Rwanda ku nkeke. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avuga ko u Rwanda rwifuza amahoro kuri buri wese, haba mu karere ruherereyemo ndetse n'ahandi, ariko yungamo ko uwifuza intambara ku Rwanda nayo azayibona. Yavuze ko u Rwanda rufite abanyamwuga ku rugamba babikora uko bikwiye, bityo rero ko u Rwanda rutakwihanganira uwo ari we wese wahungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Ariko subundi imvano y'umutwe wa M23 no gukorana bya hafi na leta y'u Rwanda y'ubwayo yaba iteyite. Kugira ngo byumvikane neza ni ngombwa ko mbanza kwikubwira ndetse kandi nkakubwira n'imvano y'umutwe wa M23 niko ibintu bimeze. M23 numwe mu mitwe yitwaje intwaro ihungabanya umutekano n'umudendezo by'abaturage, ikazunguza uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abayobozi ba Kongo bahora bashinja u Rwanda gufasha uyu mutwe, gusa u Rwanda rubihakana rubwivuye inyuma. Ukuri kwabyo kwaba rukuhe. Ku itariki ya 29 Werurwe 2022 ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zatangaje ko abarwanyi b'umutwe wa M23 bafashijwe n'ingabo z'u Rwanda aribo bateye ibirindiro byazo ku misozi ya Cyanzu na Runyoni muri Rucuru. Umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe yahaye BBC itangazo ry'umukuru w'intara y'Uburengerazuba rivuga ko ingabo z'u Rwanda zitari mu mirwano hakurya muri Kongo. Nubwo biheruka kuvuga uku, ariko iyi mvugo imaze imyaka irenga 11 kuva uyu mutwe wa M23 washingwa mu burasirazuba bwa Kongo mu ntangiriro z'ikinyacumi gishize. M23 yavuye iherero mu mpera za 2006. Nkunda Batware Mihigo Rura, uzwi ku izina rya Rura Nkunda, yivumbuye ku gisirikare na leta ya Kongo. Yavugaga ko ihutaza abaturage bavuga ikinyarwanda, agana ishyamba aho yashingiye ishyaka rya CNDP. Rura Nkunda wari generali kandi yanashinze umutwe w'ingabo zikaze za CNDP ziganjemo izo yavanye mu gisirikare cya Kongo, ziyongeraho urubyiruko rutuye mu bice by'uburasirazuba bw'iki gihugu havugwa ikinyarwanda cyane. Uyu mutwe wubatse ibirindiro ndetse n'igisirikare gikomeye cyabanje gukorera muri teritwari za Masisi na Rucuru, kigahangana n'ingabo za leta ya Kongo ndetse kikajya kinanyuzamo kikarasa umutwe wa FDLR wiganjemo abasize bakoze jenoside mu Rwanda mu mwaka wa 1994. Utu duce CNDP yubatsemo ibirindiro mbere dutuwemo n'abanyarwanda barimo abahunze ibitero byibasiraga abatutsi mu mwaka wa 1959 ndetse n'abahunze u Rwanda mu mwaka wa 1994
ubwo ingabo zari za RPA zari zimaze gufata u Rwanda. Ingabo zari za leta ex-FAR zahunganaga n'imiryango yazo bajya ahahoze ari Zaire. Guhangana kwa CNDP na FDLR ni kimwe mu bigenderwaho na leta yari yobowe na Joseph Kabila, wavugaga ko byanze bikunze u Rwanda rwahaga ubufasha umutwe wa CNDP guhanganaga n'ingabo za leta FDLR n'ingabo za Loni icyarimwe. Uyu mutwe wari uyobowe na Rurankunda, Sultani Emmanuel Makenga na Bosco Ntaganda, bose bahoze mu gisirikare cya RPA. Mu mwaka w'2008 wateguye kandi ugaba ibitero bikaze kuri FDLR n'ingabo za leta, aho umuryango w'abibumbye wabaruye ko abaturage barenze miliyoni bahungiye mu bindi bihugu. Mu mpera z'uwo mwaka leta ya Joseph Kabila yari isumbirijwe n'ingabo za Rurankunda zabarirwaga mu bihumbi 10 gusa. Yatangiye kwemera ko habaho ibiganiro by'amahoro hagati yayo n'umutwe wa CNDP, ndetse biza kugerwaho ku itariki ya 23 Werurwe 2009. Mbere gato yuko aya masezerano asinywa, ariko inkuru yabaye ikimomo ko Rurankunda yarenze imbibi za Kongo akaza mu Rwanda, aho byiswe ko yafatuwe mu mujyi wa Rubavu akajyanwa i Kigali gukurikiranwa ku byaha yaregwaga na Kongo. Leta ya Kongo yasabye kenshi koherezwa Rurankunda ngo ashyikirizwe ubutabera bwa Kongo, ariko amaso yayo yaheze mu kirere. Kuva Nkunda Batware yagera mu Rwanda ntaho yaburanishirijwe, ndetse leta ya Kongo ivuga ko adafunzwe ahubwo abayeho mu buzima busanzwe. Amasezerano y'amahoro yasinywe i Goma hagati ya Kongo na CNDP yavugaga ko abarwanyi b'uyu mutwe bagomba kujyanwa mu ngabo za Kongo, ndetse leta ikemeza gucungira umutekano abaturage bayo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Muri Werurwe 2012 benshi mu bahoze mu gisirikare cya CNDP bavuze ko leta ya Kongo itubahiriza amasezerano yo kugarura amahoro yasinywe ku 23 Werurwe 2009, bituma bitandukanye na leta bashinga bushya umutwe w'ingabo bawitirira iyo tariki ku izina rya Mouvement de 23 Mars M23 nyine. Iyi M23 ntiyashyize imbaraga mu byo kugira umutwe wa politike, ahubwo abayigize bashyize imbaraga ahanini mu gukomeza igisirikare cyabo cyari kije kuzonga ingabo za RDC zidafite imbaraga zihambaye namba. Ku itariki ya 18 Ugushyingo 2012 M23 yateguje ihita inatangira ibitero bikomeye ku ngabo za Kongo, byatumye nyuma y'iminsi 2 gusa aba barwanyi bafata byuzuye umujyi wa Goma, ari nawo hana imbibi n'umujyi wa Gisenyi uri mu burengerazuba bw'u Rwanda. M23 yatakambiye ingabo za Loni MONUSCO izisaba kudafasha ingabo za leta ya Kongo mu mirwano, ibyasobanuraga ko uyu mutwe washakaga kuyobora Kivu y'Amajyaruguru. Icyo gihe Lambert Mende wari umuvugizi wa leta ya Kongo yabwiye BBC ko bazi neza ko u Rwanda ariko ruri inyuma y'ibitero bya M23, ariko avuga ko igihugu cye kizirwanaho kandi kigatsinda kuko ari inshingano. Joseph Kabila Kabange wayoboraga Repubulika Demokarasi ya Kongo yasabye abaturage bagoma kwigaragambya bakirukana M23, ariko abaturage basaga naho ntacyo bibabwiye, ahubwo bamwe na bamwe bumvikana babwira New York Times ko M23 nta kibatwaye. Ku 23 Ugushyingo 2012 M23 yafashe umujyi wa Sake ndetse yegera imisozi ya Mushaki, Kiroche ndetse na Kingi, ariko ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bitabarira hafi, bituma M23 isubira mu mashyamba mu mpera z'uko kwezi. Igitutu cyari cyinshi kuri leta y'u Rwanda yashinjwaga gufasha M23, ariko guverinoma y'u Rwanda yakomeje guhakana yivuye inyuma ibyo kugirana umubano n'uyu mutwe wari uyobowe n'abahoze mu gisirikare cya RPA cyabohoye u Rwanda muri Nyakanga mu 1994. Ntaganda Jean Bosco wavukiye mu majyaruguru y'u Rwanda numwe mu bayoboraga imirwano ya M23, mu gihe kandi hari Sultani Emmanuel Makenga na Runiga Rugerero Jean Marie bari bafatanije kuyobora uyu mutwe. Muri Werurwe 2013 General Bosco Ntaganda yashyikirijwe ambasade ya Amerika mu Rwanda, nyuma yoherezwa mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha muri Yahe mu Buholandi, aho ari kuburanishwa ku byaha by'intambara aregwa. M23 iyobowe na Sultani Emmanuel Makenga uyobora umutwe wa gisirikare, mu gihe Runiga Jean Marie na Bisimwa Bertara bayoboye uyu mutwe wa politike. M23
yabaye nk'icitse intege igana mu mashyamba y'ibirunga ahuriweho na Kongo, u Rwanda na Uganda, aho yakomeje kwisuganyiriza. Mu mpera za 2021 M23 yongeye kubura ibitero muri teritwari ya Rucuru ihangana n'ingabo za leta, ndetse kugeza n'ubu ruracyageretse. Kugeza n'ubu leta ya Kongo iracyashinja u Rwanda gufasha umutwe wa M23, ariko u Rwanda na M23 ntibasiba gutsembera kure ibyo kumenyana no gukorana. Mu kiganiro umuvugizi wa M23 Wiringoma Majoro aheruka kugirana na BBC muri Mata 2022 yavuze ko M23 ari igisirikare kirwanira abaturage kidafite ubufasha na buto ikura mu kindi gihugu. Umwe mu bahoze mu barwanyi ba M23 2012 yagiranye ikiganiro n'umunyamakuru wa The Facts akadomorwa, avuga ko adashidikanya ko u Rwanda rufasha cyane umutwe wa M23 kuva kera. Uyu musore uri mu kigero cy'imyaka 26 wahawe izina rya Zario nk'uko yabyifuje, avuga ko ubwe yisanze muri M23. Ati ni gute wagiye muri M23? Aho yabazwaga n'umunyamakuru wa The Facts akadomorwa. Zario wahawe iryo zina ati twarabana, abantu baraje ku kibuga cy'umupira batubwira ko bagiye kuduha akazi keza mu Ruhengeri i Musanze, nyuma twisanga mu birunga duhita duhinduka abasirikare ku ngufu. The Facts iti kuvuga nkaho mwari benshi. Zario ati tuva mu mudugudu wacu twari batanu, kuko abasaga naho bari abana batoya ntabwo bari bemerewe kujyana natwe, gusa nasanzeyo abandi bana twiganaga bari bamaze iminsi. The Facts iti ni bande babatwaraga, wowe wavuye hehe? Zario ati ntabwo wapfa kubamenya, gusa bari abanyarwanda buzuye badukuye iwacu mu Kidaho mu karere ka Burera. The Facts iti mwanyuraga he? Zario ati bisi yazamukiye mu Kinigi, gusa n'izindi nzira sinazimenya kuko byari mu mwijima kandi nari nkiri mutoya rwose. Nawe urabyumva, umuntu wigaga muri primaire ntabyo nari kumenya. The Facts iti ubuzima bwo mu ishyamba bwakugendekeye bute? Zario ati njye nagize amahirwe cyane kuko nkigerayo nabaye escort w'umukoroneri, ntacyo nari mbaye rwose, naryaga neza nkaryama neza, njye ntaribi rwose. The Facts iti abandi wabonaga babayeho bate? Zario ati ya byari umuriro, Monisco yaturasagaho, FARDC ikaturasa n'izindi nyeshyamba, buri munsi twashyinguraga abana. The Facts iti M23 ni bantu ki? Zario ati M23 ni umutwe urimo abanyarwanda, kuko n'ubundi urwanira abanyarwanda. Abanyamasisi n'abanyamurenge bicwa buri munsi, leta ireberera. M23 kuri nge yakabaye enagumaho. The Facts iti M23 ivugwaho kwica abasivile no gufata ku ngufu abagore, wabibonyeho? Zario ati ntihabura indiscipline zabikoraga, ariko twari twarabibujijwe. Uretse na M23 ubwayo, na Rurankunda mu gihe cye ntiyemeraga ko ingabo ze zihutaza abaturage. Ugiye guhutaza abantu ntaho waba utaniye na FDLR yamaze abantu. The Facts iti wavuye muri M23 gute? Zario ati man, mbikubwiye byose wagira ngo ni ferme. Twamaze iminsi 3 tugenda kandi tutarya tutaryama, tutanazi neza inzira. Gutoroka byari hatari kuko harabo bafataga bakabica tureba. Ubwo kugenda rero byari ukwiyemeza gupfa cyangwa gukira. Twavuye mu ishyamba, ariko wa mbere 2013 bari baratwogoshe mu mutwe hagati kugira ngo bajye batumenya, ariko nge n'abandi basore 4 twanyuze mu mashyamba duhinguka muri Kabumba, no kuvuga i Rubavu, duhuye n'abasirikare b'u Rwanda babanza kudufunga nk'iminsi 4, nyuma baraturekura turataha. The Facts iti niki ugenderaho uvuga ko u Rwanda rufasha M23? Zario ati niba twarajyanywe muri Kongo n'abanyarwanda tukagenda mu modoka za kompanyi zizwi ko zitwara abagenzi kandi ntihagire uhagarika imodoka, wabihakana uhereye he? Ikindi niba abayobora M23 hafi ya bose arabarwane FPR, urumva ari nde wabima ubufasha
kandi n'ubundi barwanira abanyarwanda. Nta kuntu wambwira ko u Rwanda rudafasha M23 niba naratashye abasirikare b'u Rwanda bakantuka ngo kuki mvuye ku rugamba. Politike iransetsa. M23 idafashijwe n'u Rwanda ntiyabaho. The facts iti mwakoze kutuganiriza. Zariyo nawe ati mwakoze namwe. Ubu buhamya n'ubundi The facts yahawe na bamwe mu bahoze ari abarwanyi ba M23 bo mu turere tw'amajyaruguru n'uburengerazuba bw'u Rwanda, bwagenderwaho habaho gutekereza niba koko u Rwanda ruha inkunga umutwe wa M23. Ngiyo imvano, imikorere y'umutwe wa M23, imibanire yayo na leta y'u Rwanda mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibigamije ariko guhungabanya umutekano wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abatuye igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kubw'ibyo kandi Tanzania na Mozambique ni ibihugu nabyo bishobora kwisanga mu ihurizo rikomeye ku makimbirane ya politike akomeje kwigaragaza, ndetse akaba ashobora guhanganisha umuryango wa EAC na SADC ku ngingo irebana no gukemura ikibazo kiri hagati y'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23. Ku itariki ya 8 Gicurasi 2023, inama yahuje abayobozi bakuru b'ibihugu bigize umuryango wa SADC yateraniye Windhoek muri Namibia, yemeza ko uyu muryango ugiye kohereza ingabo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inama yari yitabiriwe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, washimishijwe cyane n'uyu mwanzuro nyuma y'igihe asaba ibihugu bigize umuryango wa SADC kumufasha guhangana n'umutwe wa M23 wari ukomeje kwigarurira ibice byinshi muri Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma y'uyu mwanzuro wa SADC, Perezida Tshisekedi yahise atangira kwibasira umuryango wa EAC, avuga ko ingabo zawo ziri mu burasirazuba bwa Kongo zibereye mu busabane n'abarwanyi ba M23 aho kurwanya uyu mutwe. Tshisekedi ati ingabo za EAC ziri mu burasirazuba bwa Kongo zibereye mu busabane na M23 aho kuyirwanya, kandi siko byari biteganijwe. Perezida Tshisekedi ni umugabo wakunze kugaragaza ko yifuza ko ingabo z'umuryango wa SADC zasimbura iza EAC mu butumwa bwo kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Nkuko yakunze kubivuga mu mbwirwaruhame zitandukanye, Perezida Tshisekedi yifuza ko umutwe w'ingabo z'amahanga ugomba kuza mu burasirazuba bwa Kongo kumufasha kurwanya M23 aho gukora nk'umuhuza, ari nabyo yakomeje gupfa n'ingabo z'umuryango wa EAC zamaze kumukurira inzira ku murima zimubwira ko nta gahunda yo kurwanya M23 zifite. Umuryango wa EAC wagaragaje kenshi ko wifuza inzira y'ibiganiro mu gukemura amakimbirane amaze igihe hagati ya Kinshasa na M23. Ni mu gihe ingabo za SADC zitegerejwe mu burasirazuba bwa Kongo zivugwaho kuba zishobora gufasha FARDC kurwanya M23 nk'uko byagenze muri 2013, ibintu bihabanye cyane n'uko umuryango wa EAC ubyifuza. Ikindi gikomeje gutera amakenga kandi nuko ingabo za SADC zigiye koherezwa muri Kongo arizo mu mutwe uhora witeguye gutabara aho rukomeye mu bihugu bigize uyu muryango, zikaba zije zisanga ingabo z'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba zimaze igihe ndetse kandi zidahuje imyumvire n'imyitwarire ku kibazo cya M23. Mu gihe imyumvire y'umuryango wa SADC ihabanye cyane n'iy'umuryango wa EAC kubirebana n'ikibazo cya M23 na Kinshasa, Tanzania y'ubwayo ishobora kwisanga iri hagati nk'ururimi bitewe nuko ibarizwa muri imiryango yombi. Gushyigikira imyanzuro ya SADC ku ruhande rwa Tanzania bishobora gufatwa n'ibihugu bigize umuryango wa EAC nko gusuzugura cyangwa se kuda agaciro umurongo uyu muryango wiyemeje mu gukemura ikibazo kiri hagati ya Kinshasa na M23. Ni ihurizo rikomeye igihugu cya Tanzania kibarizwa muri imiryango yombi kandi gifite imyumvire ihabanye ku ntambara iri hagati ya Kinshasa na M23. Tanzania kandi ifite inyungu nyinshi mu muryango wa EAC, cyane cyane ko bigendanye n'ubukungu, dore ko iki gihugu gifite inganda nyinshi zifite amasoko yungutse mu bihugu bigize uyu muryango. Si EAC gusa kuko Tanzania ifite izindi nyungu mu muryango wa SADC zisa neza nizo ifite muri EAC, akaba ari naho benshi bahera bibaza uruhande iki gihugu kiyobowe na Perezida Samia Suluhu Hassan
kigomba guhagararaho mu gihe bigaragara ko impande zombi zishobora guhanganira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nubwo u Rwanda rwakunze kugaragaza ko nta nkunga ya gisirikare rutera umutwe wa M23, ntirwahwemye kugaragaza neza ko rwemera kandi rwumva neza impamvu M23 irwana. Mu kiganiro aheruka kugirana n'itangazamakuru ubwo ari mu ruzinduko rw'akazi mu gihugu cya Benin, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko iki kibazo cya M23 gifite ishingiro kandi ko gishingiye ku mateka y'abakoloni. Perezida Kagame ati kubw'uko abakoloni bacaga imipaka mishya, hari ibice by'u Rwanda byometswe kuri Kongo, bituma abari muri ibyo bice no kuvuga abanyarwanda bisanga muri icyo gihugu. Yongeyeho ko aba bantu batigeze bahabwa uburenganzira bwabo nk'abene gihugu ba Kongo, ndetse ko mu bihe bitandukanye ikibazo cyabo kitigeze gikemurwa nk'uko bikwiye, ari nabyo byatumye M23 ikomeza kubaho. Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yongeye ko ikibazo kiri hagati ya M23 n'ubutegetsi bwa Kongo kigomba gukemuka binyuze mu biganiro bya politike, mu gihe leta ya Kongo n'abafatanyabikorwa bayo bahuriye mu muryango wa SADC bifuza gukemura iki kibazo binyuze mu nzira y'intambara. Ku rundi ruhande, igihugu cya Mozambique nacyo ni kimwe mu bihugu bifite ijambo rikomeye mu muryango wa SADC, ariko iki gihugu kikaba gifashwa n'u Rwanda by'umwihariko kubirebana no guhashya ibyihebe byari byarigaruriye intara ya Cabo Delgado. Kuva ingabo z'u Rwanda zagera muri Mozambique zafashije kwirukana ibyo byihebe mu ntara ya Cabo Delgado, ibintu byari byarananiye ingabo za Mozambique. Ubu amahoro n'umutekano no gusubirana ubugenzuzi bw'intara ya Cabo Delgado, Mozambique irabikesha ingabo z'u Rwanda zikomeje kugira uruhare rukomeye mu gutuma intara ya Cabo Delgado itekana ikaguma no mu bugenzuzi bwa Mozambique. Haribazwa niba Mozambique y'ubwayo izemera kubogamira ku bihugu bigize umuryango wa SADC ku ngingo irebana no kurasa M23 cyangwa se guhara inyungu z'umutekano wayo mu ntara ya Cabo Delgado ikesha ingabo z'u Rwanda rudafite imyumvire imwe n'umuryango wa SADC wifuza kurasa M23.